Tabi peninga tabi bala mayuh jalai betemu baru ga kitai ba ensera Telajan ba tusun ti ke 20 sekali tu. Telajan tu benung dalam ai din ba kaki lubok ke dikumbai lubok Radai Baya. Lubok nya sigi dikenakut orang di menua nya. Tang Telajan tu tadi madah ke nya meh lubok ke manah alai nibar ke jala. Nya alai entua iya dua iku enggau bini iya dua iku tadi balat nagang iya. Tang iya enda ulih tagang laban nya meh ke manah endar alai nyala pia ku Telajan. Dijala Lebuh iya narit jala sepi ita tekait dia Telajan madah kediri nya ka nyelam kaki uhh jala nya tadi laban nya tekait dalam kaki lubok din. Balat meh entua iya nagang iya bini iya nagang iya tang Telajan tu tadi enda ulih lalu majak ku ne iya terjun ngagai lubok nya tadi. Datai ba menua Raja Ikan. Apu ku Raja Ikan nama pejalai ri da Telajan nyu datai ditu diatu. Oh bisi meh pejalai tu pia ku Telajan nyaut laban aku ka nguna nembiak nuan. Awak ke bisi nyaga menua aku datas din. Nya alai aku tu beguna ka tulung nuan pia ku Telajan. Ndai nadai nya tusah Telajan tep milih adi bala aku sapa ka ka bai ka diguna adi. Pia ku jaku Raja Ikan. Nya alai udah nya tadi uhh ninga jaku Raja Ikan munyi nya tak lalu dipilih Telajan meh semua ikan iya kayan dia tadi. Tang da peda din nya orang nya tadi mensia meh dalam ai din. Nya alai sida nya tadi ke dipilih iya nya baka sampurau sida semah iya ke pemadu besai. Ukai tak sebarang ke nya tadi sida nya pilih iya laban nya ari pilih iya empu. Nya alai sida ke biak nya pei diri enda dipilih iya ringat nya pedis ati ngagai Telajan. Ari nya tadi meda sida bansa inya dia Telajan nya lalu bejako enggau sida ke nembiak iya ke benung bekejengkak papan panggang munyi ku orang nya tadi. Ooh ku iya kita anang ringat kita. Barang maya aku datai baru dudi ila nemu aku mai kita milih kita. Kita punya besai agi maya nya ila pia ku Telajan. Enda munyi ka bala sida ke nembiak nya tadi. Aaa udah Telajan milih semua ikan ke besai-besai tadi jala pen nyau penuh ga laban ikan. Semua bayai ke kena tibar jala nya tadi dasuh iya pansut magang-magang. Nyadi sida tiga ke nganti di perau nya tadi. Nyau nyabak meda Telajan tu lalu enda pansut-pansut ari dalam ai ari lubok radai baya nya tadi. Nya alai iya nya dikumbai sida iya parai meh dempa baya pia ku anggap ati sida iya ke datas ba perau nya tadi. Aaa udah kenu Telajan tembu ngempung jala lalu tanchang iya atas tating. Enggai ke ikan nya mih labuh teberayan lebuh ke ditarit iya ke atas. Udah nya sepi sida tiga tadi tang perinyut jala nya. Sida perlu sama megai tali peda Telajan tak pansut kenu Telajan tari dalam lubok nya tebegadai-gadai ari dalam ai lalu niki ke perau. Akai rai ga ku meh kami teparai deh tadi meda deh lama endar enda pansut pansut ku meh enda tusah enda irau ati kami tu ke ba perau tu ku aya pengiran jurai. Eh nyau lama ngutun ikan aku tu tadi aya peda deh ukai nya mimit tambah jala tu bangat mayuh tekait ne nya kebuah aku nyau lama dalam ai tadi nyu. Pedis ka pansut tang ulih ga aku pansut pia ku Telajan. Au lama deh tadi gat. Tep berasai endar kami ke nganti deh nyunggai pansut-pansut ba perau tu. Aaa udah nya baru Telajan narit jala ari dalam ai peda ukai main pemayuh. Perau nyau ka karam muak keluan kena tating ikan nya tadi. Udah nya lalu diisi sida iya ari ruang timba sampai ke kemudi. Perau pen nyau mas iya ga penyarat laban ne ikan iya ke ulih jala Telajan nya tadi. Aaa sekali nya aja meh sida iya nibar lalu pulai. Nyunggai nibar agi nya deh enda alai bai ikan nya mayuh penebat. Udah sida iya nanchang ka perau sida lalu meri ikan siku-siku ngagai semua nembiak ke penuh penai meda pemayuh ikan ke ulih sida iya pulai nyala nya tadi. Sida empat pan lalu nyau ga niki ke rumah udah nya baru mentua iya dua iku nya tadi pan lalu mupuk ngangkut ikan. Peda ta lalu enda puri tugung ikan dalam perau nya. Tak baka nya bedau ngemayuh nya beri hari. Telajan lalu ngerara sida ke ngangkut ikan baka nya enggai ke nya tadi te enda tembu. Ujung ujung hari lagi nyu malam pia ku iya ikan tu lalu enda abis tu lagi nangkut kita ke rumah kian. Dia iya lalu nurun ka perau lalu bejaku enggau ikan. Eii kita ikan uji kita. Anang tak ngemedis bala aku ngangkat ka kita tak bejalai kediri kita niki ke rumah ke. Aku tu enda tangkut ka kita mayuh penapat. Pia ku Telajan muchau ari tebing penaik nya tadi. Kala nya mih ikan weh lalu tekechit niki ke rumah. Lalu ngali kediri ba tikai da tanju. Enda lama iga lalu abis neh semua ikan nya tadi niki ke rumah magang-magang udah ke dasuh Telajan nya tadi. Aaa mentua iya lalu belabuh meruti ikan ti baka tu enda abis ikan tu ditetak semalam-malam tu negi. Uji nyeliah dulu kita anang semak tikai tu pia ku Telajan. Iya telu mansang ke iya ke enu iya mai latuk iya. Iya ke dibai iya ari Panggau suba. Datai iya dia tak lalu bilang ngup ke iya tikai nya tadi nih. Lalu dep pepat iya enggau tikai tikai nya ikan nya tadi. Sekejap aja peda udah ditetak iya memagang semua ikan nya weh. Kerat Ikan lalu disimpan uhh sida iya bisi kedua nyu nemu nyimpan diri ngagai nempayan lalu ngerami diri ngena garam. Sida iya lalu udah nya tegenung orang tadi meda utai nya nyelai amat. Nyelai uhh tak deka mata ke pia meh iya ngan nyadi nyebut utai. Aaa udah nya tadi udah iya netak ikan enggau tikai tikai tai lalu dep buka iya. Perut enggau isi iya udah bela kediri magang. Lalu tikai pan mimit nadai ga charik da peda iya da pantap meh nya tadi. Iya udah nemu ngi sida dua pintu nya chukup pemayuh. Nya alai iya lalu ngasuh semua ke agi ba tikai tadi dibagi sida bukai. Penyampau nya kira ke bisi 40 pikul no pak pemayuh tai. Sida serumah ke dia tadi terlalu bebagi ke semua ikan eh lalu ngi sida kedua pintu nya tadi. Semua orang alit enda rati meda penyelai utai ke dikereja Telajan nya tadi. Aaa udah nya tadi ah nyau ga kitai nya ngelengka ka pengawa nya ngambi ka sesempa rampang pinang. Awak ka kitai nya tadi bejalai ngentudi ngaki tangga sekali meraka kelambang singkang. Tiga bulan Telajan diau ba menua orang dia. Jalai lemai siti dia iya lalu empuru ka kaban mentua kaban ipar iya. Lalu madah kediri deka mupuk baru ngambi indu siku da agi ke pemadu tinggi da langit atas din. Orang nadai jaku. Nadai jalai nuan pia jaku sekeda ari orang tadi. Laban ne sida iya nya nemu telajan tu enda ngereja pengawa nya nitih ka timpuh jaku antu ke udah dipadah ngagai iya. Nya alai sida enda berani nagang ngetan ke iya. Bini iya lalu nengkira ngepan diri ka mindah nitih ke telajan tu tadi. Udah temu makai temu indah pagi siti nya baru telajan lalu mantai ke sumpit kilat menua lalu ditempap iya peda lalu nyadi daun lima limbi. Sida iya lalu madah kediri mupuk ngagai semua orang iya kayan dia meda sida iya angkat. Udah tembu nya baru sila sida iya nya tadi lalu besakai ke daun lima limbi sida iya lalu angkat begadai-gadai ngejang ke nengeri orang ba menua nya. Orang mayuh pan lalu begau ga meda sida iya ke angkat nya tadi. Tujuh bulan sida iya terebai baru nimpai menua orang di sapak Batu Pirak sarang kutak. Ubat padi sapas batu emas baka paras pasu bebeli. Bini iya pan lalu dikusuk iya nyadi telu manuk lalu disimpan iya dalam peti gegulin hari. Au nyu datai semak nya peda ku kenu nengeri te pemadu pemesai. Dinga tinchin lalu bejako, Apai apai nuan anak enda jimat apai. Engka orang ditu bisi nyayang muting geraji bisi chendik layang laki. Uji nuan mantai ke kira raja ngakal mensia. Nuan apai. Chara nuan nya bekereja mudi orang. Nuan nurun ditu apai ari ili nengeri orang anang terengkah ba tengah-tengah menua. Pia ko tinchin jamin nengeri iya. Au menu ku Telajan. Nya iya perlu nurun lalu terengkah di rumah ini empelai dua iku diri menyadi. Endur iya ngetu dulu lah Telajan tu tadi. Dinya iya nya tadi bejalai nuju rumah uhh ini empelai dua iku diri menyadi nyelutung dua iku bebandung. Tak ditempap iya daun lima limbi nya tadi peda lalu bebali nyadi sumpit baru dih. Ini manang padu meda iya. Ooh niki uchu niki telajan niki ku ini manang. Enda sigi udah meda iya bediri ba pala tangga tadi. Iya nya alai telajan perlu niki. Tudah ini manang tenyo beseliman ga nganchau tikai lalu berapi mega iya nya ketelajan. Asai pun udah mansau lalu berenah mega iya nya tadi berubah-ubah tudah tuai. Udah badu telajan makai dia ini manang lalu mantai ke iya baju ari peti. Gamal baju nya tadi da peda baka ke manah. Tang menti da pasuk ke ngasuh tubuh pemadu iya penyai nyai. Uhh bisi meh nya kedua ngasuh kaki tebu ngasuh lusung lalu bisi ngasuh kulit chelum. Udah nya lalu da pasuk ke iya baju selambar. Ngasuh kait lalu enda tegar bejalai. Semadi betungkat. Baru iya ulih bejalai. Mua iya lalu bebali chelum. Buk lalu nyeregu baka madang resam. Ya, nya alai bala mayuh naka tu dulu kita ninga ka ensera Telajan ke sekali tu tusun ke 20 tu ok. Udah tu kita ninga ka bekeni ko gamal Telajan nya lebuh iya nyudah diberi ini manang pelai dua iku diri menyadi ini manang nyelutung dua iku diri bebandung nya tadi. Ya ok anang guai. Enda liat ati kita laban tu sigi bisi da tusi iya uhh nampung iya ke ujung agi ba tusun ti ke 21 tu ila. Ok anih irau kita datai baru aku nampung iya ke ujung agi. Mupuk dulu aku. Bye bye.